Eko, se dari mana? Baru pulang biking video deng tamang-tamang. Jawab yang jujur. Se mau beta bagimana? Itu beta su jujur. Cukup sudah, Eko, jang parlente lai. Beta su lia samua tadi. Se lia apa? Beta lia se deng dia baku polo mesra. Itu video yang se biking deng tamang tu? Video baku polo diam-diam? Itu. Ya sudah, skarang se su tau. Beta seng perlu bilang lai. Iyo, dan beta mau se pilih, dia atau beta. Wiwin, tolong jang kasi pertanyaan ini. Dia ka beta? Beta paleng cinta se, mar beta jua butuhkan dia. He, lalu? Ya, beta bingung. Seng bisa lapas salah satu. Ose enak e, mau dua. Satu sa tar bisa urus, mau dua. Masalahnya yang beta cari di se, ada sebagian di dia. Oh, jadi karna beta pung kekurangan? Bukang bagitu, beta cuma bingung. Kalu se sayang, se harusnya tau mana yang harus se pertahankan dan mana yang harus se lepaskan. Kasi beta waktu. Waktu slalu ada, hanya se talalu maeng-maeng deng rasa. Beta minta maaf. Kalu dia tau jua, dia akan manangis. Dan se akan minum beta deng dia pung aer mata luka. Skarang, katong berakhir di sini. Silahkan pertahankan kenangan yang tersisa, mar maaf. Beta harus lapas samua rasa dan tinggalkan se skarang. Wiwin, tolong pikir dolo. Eko, inga e, kalu seng bisa setia par satu, jang maeng gila deng dua.